Rumah Panjai Kitai. Ya, tabi peninga selamat betemu baru ba program peninga tuai kitai ke sekali tu iya nya Cherita Empari ke bejuluk Tempan Besi. Ya minggu tu aku mega baka selama datai baru ka nampung aaa cherita Empari tu. Kujung ke agi ke laban ne udah dilengka ke ba tusun ti ke 22 nya tadi. Nya alai kita udah ninga ke cherita ba senentang tusun ke 22 nya Empari ke deka ngerampas tauka ngambi jembu seduai bini iya ke dikurung nyelipan dalam pagar ba mua rumah panjai seria. Bujang Rengan endang udah datai ba perabung rumah lalu nganti diri ke nyelup rumah nya aja. Naga seruai baji udah mega nganti ba tisi kuta ngimbai kuta ke udah disawang ke Empari dulu agi ari nya. Nyadi Empari tu tadi iya berunding ka ngena sumpit aja ku iya dulu kena iya ngelaban orang ke jaga ba mua pintu kuta nya tadi. Kira iya, iya murang nya nyau begau endar sumpit nya enggai entu nyadi da kena agi laban nya tusah ga kitai nyelinting siku-siku da. Nya alai hari nya tadi lengka ke sumpit nya kira iya nya baru iya ngelaban ngena duku. Udah nya tadi dia empari lalu belalai iya ba pun pisang ke enda jauh ari mua kuta nya tadi. Umas endar penyauh nya endur ari mua pintu kuta peda iya bisi dua iku jejaga bediri ba mua pintu penama kuta nya tadi. Empari perlu nyumpit seduai nya. Nyadi iya ke nyumpit nya tadi endang tak enggau nangkap penyampat nya ngambika seduai iya mati kurang lebih nyau ka sereta pangan diri. Iya enggai ngasuh nya lama betinggal dah enggai ke bisi endur siku ari seduai nya tadi enti iya lama dudi entu iya meda kaban iya nya rebah lalu nyerauh iya mega orang. Nya utai ke enggai ke empari nya alai nya enggau naka penyampat iya nyumpit nya tadi rebah siku sumpit siku nya ku iya. Laban ti kelalu lama nya enggai ke iya ke dudi nya tadi nyau. Ngachau deh nyebegau. Nyadi enti seduai nya tadi kurang lebih nyau ka sereta mati dia seduai sama enda padah ke nyawa sama enda tekangau ke orang baka nya ku nya. Nya kebuah empari tu endang enggau naka penyempi empat iya nepu laja iya udah iya ke ngesuh ke laja keterubah iya nya tadi. Aaa nama deh laban empari kena sigi enda kala enda kena utai ke disumpit iya. Dia seduai dua iku nya tadi tak. Semina sempat ngama nama utai ke semetap mantil ba tubuh seduai iya. Peda kena ga tak baka ke sereta seduai nya tadi lalu sama rebah. Empari perlu nepu laja iya ke nangkan ke nya. Peda ayan baru ga siku deka mansang keluar sumpit empari baru ga. Peda rebah ga ba mua kuta dia. Nyau kelama udah nya tadi dia dah bala munsuh nyangka nyu meda mayuh endar bala kaban sida iya udah betegaring ba mua kuta mua ari luar ne tadi. Dia deh nya penuh sida lalu begau madah ka kaban sida mati disumpit munsuh. Lebuh sida ke begau nya tadi dia empari ke belalai endang tak majak. Iya nya tadi nyumpit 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 tak naka penyampat iya nya. Tak naka ulih ni nama nya penyampat iya ngesuh ke laja nya tadi. Pedis endar bala munsuh laban pari laban orang ke enda meda iya. Sida iya agi leligau ngiga areni tunga penatai Laja ke nyumpit kaban sida iya ke nyudah parai tadi. Engka bisi iya ke menua puluh iku udah parai disumpit empari nya betegaring ba mua kuta nya tadi. Nyau betinggang bangkai sida nya. Meda meka nya dia bala munsuh perlu pansut keluar deka ngiga orang ke nyumpit sida iya. Nya meh tadi nyau bekesegap bala munsuh bebai ke sempun dikena nengau orang ke nyumpit kaban sida nya tadi. Meda baka nya dia dempari lalu ngusak pengaruh batu mata malam ke diberi aki iya engkalung kelapung iku buban pengerinan babi bindu nya tadi dah. Peda kenu tak. Tampak magang utai deh nya daripada empari nya tadi. Semuti kena baka ke siang hari. Tang utai nya nadai ngachau iya daripada iya. Oh, tang nadai pemedi iya sempari tu bejalai dalam petang. Mimit nadai meh sangkut kaki iya tadi tauka teduju ke utai. Nyamai endar meh iya tadi ngerari ke bala munsuh ke ngiga iya nya dah. Lebuh ke rari nya tadi kekadang ngetu ga iya. Iya memunsuh semak lalu ulih sumpit iya. Sumpit aga peda entula ga rebah. Sumpit siku baka nya ga sumpit siku baka nya. Aaa nyuna nemu agi berapa iku bala munsuh ke mati betegaring sebelah luar kuta nya tadi disumpit empari. Semua sida ke begau bepegai ke sempun nya tadi dah. Nyadi meda bala sida tadi nyau betelengkai mati disumpit orang ke lalu enda temu sida dia munsuh kelalu begau amat udah nya nih. Bisi kedua nya tadi lalu mayung madah ke munsuh bisi datai. Meda munsuh nyau begau endar da baruh din nya baru Bujang Renggan lalu nyelup atap rumah nyelipan nya tadi. Tak deh tungkun iya sempun lalu dirit iya niti tulang perabung. Peda kenu api enda nemu agi laban maya nya ga endai iya udah musim kemarau maya orang benu nama nya maya orang ngetau maya nya. Bala munsuh pen sida enda nemu agi udah nya dah. Nyu chapuh sida kiba kanan ke ngidup ke nyawa diri nyu beteruh madah ke mati pai mati indai menya tadi nya meh nembiak nyu nama nya beteriak meh nyabak. Benung re ke begau nya tadi dia dah naga seruai baji lalu masuk ke dalam kandang rumah nuju tempat kalai orang nyimpan jembu seruai bini iya Seriu. Seduai iya sigi udah lama berati ke tempat nya. Ari luar tadi. Aaa datai dia seduai lalu ngetas kelalin pagar langkau kalai sida iya munsuh nya ngurung seduai iya. Naga ngerumpas jembu lalu baji ngambi seriu. Maya nya tudah jembu nyu nadai tunga-tunga gaya tudah jembu. Nyu baka gari utai tudah tuai nyu melapui. Sebuti seput da agi betau da. Nya kasih enda tudah nih. Nyadi tudah seriu pan pia meh. Tang baik agi ga laban ke bisi makai sekali dua diberi munsuh taji tadi taja pan asi nya selalu bari beri orang. Nya ke ngasuh iya nya tadi agi agi ulih kering tulang tudah tuai iya tadi. Enda baka laki iya jembu. Nyadi naga seduai baji pen lalu enda tangguh agi lalu naban ke seduai nya pansut ari dinding kuta. Maya nya bala munsuh nyu enda nemu agi kenu pemayuh nyu baka semut di dalam enggau di luar semang mayuh nya. Nya alai pedis endar naga seduai baji ngiga jalai naban ka seduai melaki bini nya tadi ngelaung. Laban nangi ke tak nama nya tak terencah ke bala munsuh ke begau nya tadi dini nya dapat ngerari kediri ne. Ke alai seduai ka naban ka Jembu enggau bini iya tadi nuju alai uchi ke nganti ba munggu ari belakang rumah nyelipan nya muak ke ujung bilik. Iya memalam hari utai ke enda tentu dep peda iga. Nasit meh iya rumah nyu berandah terang laban api. Bisi nyamai mimit ka seduai ke ensilup dalam petang naban ke seduai melaki bini nya tadi. Tudah jembu nyu demuh-demuh nema naga. Nyu pemuas iya ke bepusin-bepusin ngerari ke munsuh nya baru seduai datai ba uchi tadi ba munggu din. Datai dia seduai lalu ngasuh uchi ngemata ke seduai melaki bini nya. Naga seduai baji perlu nikal baru ngagai bala munsuh iya ke begau dian tadi semak rumah nya dah. Nyadi Bujang Rengan udah iya ke nyelup rumah nya tadi iya perlu merurut kediri ari atap lalu terjun ba bilik orang ke dibaruh din. Dinga iya nyau beselalat orang ke rari tadi. Ni ke nyabak menya bala indu nembiak nyunak nemu tunga agi nyau terauh ke ba kanan ke. Nya meh Bujang Rengan ku jerita nyu najar penajar kenu iya bala munsuh ke lelaki bepansa enggau iya tadi. Tebal agi orang maya nya sigi udah ngerari kediri di tanah din. Tang meh taja pia tadi agi ga sida nya mayuh dalam rumah lebih agi ba ruai enggau ba bilik iya ke bedau digasak ke api. Munsuh pan kelalu nerantang ke tawak udah nya kena megau orang dalam lebuh maya nya lah hari ke sigi agi petang. Nyadi empari nyau ngelengka ke sumpit iya laban orang nya tadi nyau bebalut. Nyumar da sumpit orang nya tadi nyau bebalut. Lubah bebunuh ngena sumpit enti mensia nyau betabu pemayuh iya. Aaa udah nya tadi sumpit palu telengka ke iya sandih ke iya ba pun kala. Maya nya ninga orang ke derumah begau madah ke munsuh udah niki. Laban orang ke nyau beselengkai udah ditajar Bujang Renggan dia bala sida palu begau ga niki ke rumah. Rumah sigi nyudah setengah udah angus laban api. Empari nadai ati deka ngansak ke munsuh ngagai rumah kin ke laban iya nemu deh lama laun rumah nya deka angus retung laban api. Bala orang ke ngiga iya da tanah nya tadi nya udah tama ngagai kandang uhh rumah magang sida nya. Nadai agi bekesegau da luar din betenggau ke iya. Bala orang ke ngiga iya nya tadi semua udah mulai kediri ngagai rumah magang. Nya alai nyau kediri empari da dugau ba tanah din belalai ba madang paku. Enda lama udah nya dinga tak serarat munyi orang datai ari belakang iya. Iya malu nyintak duku deka najar orang nya. Enti ke semak agi meh pia ke jaku deh. Sekali malik ke belakang peda iya tak aya iya naga enggau baji deh nya tadi nih. Apu seduai nya aya. Ni aya jemu enggau bini iya dah. Udah ngambi seduai tadi pia ku Empari. Udah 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 dom. Din seduai iya deka mata ke endu uchi. Ku tudah naga nyaun. Ni Ungai renggan dah. Apai deh dom. Ku Naga nanya Empari. Ungka agi dalam rumah dian iya pelaba aku. Nama munsuh nenyu penuh begau dalam rumah kin. Engka nteng ngulu iya pia ku Empari. Sida tiga pen lalu ngemata ka ari endur sida ke duduk belalai nya tadi meda orang ke majak begau ba pungga rumah iya ke lalu sekeda rumah nya tadi Bedau empa api laban api nya bedau reti dia. Dia orang ke betugung mayuh. Nyadi maya nya tempat nya dia tadi nyau terang endar laban pandang api ke makai rumah deh. Nya meh bala munsuh enggau indu-indu enggau bala nembiak tadi nyau betepur terjun ari ujung bilik muai diri laban api nyau majak ngansak ngagai pungga rumah. Bujang Renggan pan pia ga. Iya nyau nyin ari ati deka ngelaban munsuh agi. Meda baka nya iya perlu mumpung pala munsuh tiga igi iya ke udah dibunuh inya tadi. Udah nya iya perlu ngerumpang gelegar ba ruai ti lalu terus muai diri ke baruh rumah kin ngagai nama nya megai pala munsuh tiga iku ke udah ditajar inya tadi. Peda iya tawas utai da baruh rumah nadai mensia aja laban utai nya tadi nyau. Beketepur labuh empa api ke baruh kin dah. Nya alai mensia nadai betapuk belalai ba baruh rumah nya agi. Nyadi bala munsuh maya nya tadi nyau betugung ba mua rumah ba utai ke lapang din begulai enggau indu nembiak ke agi idup. Aaa Bujang Renggan pelalu ngebu kediri belanda nuju kuta muak ke bilik. Iya pan lalu niki kuta nya lalu melunguh baru ke sepiak. Tuju ati iya tadi endang deka mulai kediri ngagai endur sida ke beranti ba munggu nya neh ari ujung bilik nya kalai sida terubah datai nih kalai uchi nya tadi ngibun jembu enggau bini iya. Nyadi lebuh ke mulai kediri nya tadi dia iya lalu besatup enggau sida tiga iya ke agi ngemata ke bala munsuh enggau rumah ke angus laban api nya tadi. Nya meh tudah Bujang Rengga nya seput-seput pak pemendar iya ke ngerari nama iya ngerari kediri ari api ke benung nyadi amat makai rumah nya tadi. Udah sida ke betemu enggau pangan diri nya tadi dia sida perlu berunding baru sekali ke sida nya majak ke pengawa sida ti ngelaban munsuh tauka enda. Nyadi maya nya munsuh sigi. Agi mengkang betugung ba tanah ke lapang ba ujung tanyu nya neh sereta enggau ba mua pintu kuta laban ba runding sida orang ke nyumpit lalu ngalah ke sida malam nya sigi agi di rumah din. Nya alai enggai ke atak rari ari api iya ke benung angus ke rumah nya tadi dia sida iya lalu betugung dia ka nganti orang nya tadi jangka ati sida iya. Laban iya enda tau enda pulai mansa pintu kuta nya pia ku runding bala munsuh tu kali. Enda manah kitai nyurut diri sekali tu laban kitai enda tau enda naban ka aya jembu enggau bala iya rari dulu ke bukai. Ti kitai ngelaban ngaika enda alah kitai ah. Mayuh amat orang nya peda aku ujung-ujung kitai nya tulih ka penusah pia ku Empari bejaku. Barang kudei muat. Amat endar utai kudei nya. Kitai tu ka semina empat iku aja. Kati enti kitai tak naban sida tiga nya pulai dulu. Udah nya kitai nikal baru kitu. Lalu bedau basah jari tu pia ku naga weh. Pia maya ti sama bela bisi ati asai nya. Ti baka nya, baka nya ga ku Empari nyaut. Aku tu pemai kita tu anak. Ti nganjung sida nya dulu anjung. Enggai nyadi ga sida nya da bai kitai lama ditu dah, ku Ujar Enggan. Nya alai sida empat perlu sama setuju enggau penemu nya tadi. Udah nya sida lalu nyurut kediri deka nikal pulai ngagai munggu kalai sida uchi tu nganti. Kira baru ka puluh singkang meh sida iya udah ngejang bejalai dia sida meda dua iku orang rari pansut ari madang paku. Iya ga ba belakang bilik nya mayuh endar ga madang paku kubok dia da. Lapa aya anu jugau. Nya iya meh nya pia ku Empari madah kaya iya naga enggau baji. Apo amat kena dom alu bedau basah jari tu ku naga nya meh seduai baji perlu merichuk belanda nitih ke seduai munsuh dua iku nya tadi. Kira umbas iya penyauh tak lalu selabu ke seduai ngena sangkuh ari belakang. Siku ari seduai nya tadi kena kena jumal burit iya dah lalu iya ke siku nya tadi kena pun pah seduai nya perlu rebah dia. Nya menaga seduai baji nyu baka rimau ke garang ke orang deh datai dia lalu nerekam seduai nya tadi. Enda lalu disimpung seduai iya ga nemu endar ga seduai tak kira ke Drekar nama nya deka yam seduai pe drekak seduai dulu da. Laban ke enggai enda nguji ke jari ku jaku nya meh nya tadi enggai lu terus najar laban ti terus najar lalu terus parai meh tudah nya tadi tang ti dibukut drekak dulu puas ati pia ku nya. Ya aaa nya meh seduai menyadi nya tadi weh. Ngenyamah penyamah ngemukut pemukut pemuas seduai iya au nyur derduk nyur derding tudah munsuh nya ukai nya ngelaban. Nyadi empari seduai apai iya tak jenuh sambil ketawa ngemata ke seduai menyadi nya ke berekak ngelaban munsuh dua iku nya tadi. Ooh umai aya umai aya temu ke sekali iya. Lagi datai kaban seduai iya ti orang nya nemu pia ku empari. Ninga jaku empari nya tadi nya baru naga seduai baji lalu nyengkalan ke ilang seduai iya nih ba rekung seduai nya tadi. Jalai munsuh pan lalu enda enchauk. Udah nya baru sida lalu ngebu kediri nitih ke empari mansang nuju ngagai alai uchi ke nganti sida iya. Meda sida empat datai gaga muchi ne nyadi nyembu seduai bini iya sigi bedau entu nyengala nemu utai seduai iya. Semina seduai iya ke udah ngasai diri ditaban ke orang pansut ari endur seduai ke disimpan munsuh nya tadi. Au udah nya empari lalu ngulih ke batu ratai iya ke diberi aki iya engkalung iya lalu ngunsut ke pengaruh nya ba semua sida lima semua pengaruh ke diberi aki iya suba sigi lalu digusak iya magang. Udah nya sida perlu dibai sama nusu batu perut ukoi iya nya pengaruh ke ngasuh kitai mensia enda mudah lapar tang semampai kering belama datai ke enam bulan ku jaku nya tan enda makai. Pei raya tu nya tau enda nya kitai bisi temu ke pengaruh bansa tu ku deh enam bulan tau enda makai. Aaa udah utai siap magang dikereja sida sebuat perlu beguai-guai ninggal ke endur nya tadi. Sida iya nemu bala penguang ari rumah bukai entu bisi datai udah ke ninga terantang tawak nya tadi. Aaa nama deh bejalai meh sida lima ngejang ke endur nya napat ke jalai sida ke datai suba nyadi jembu seruai bini iya mengkang dema lalu uchi tu bejalai sama enggau sida iya. Nyadi. Diatu kitai nya ngelengka ke sida empari ke mulai kediri naban ke jembu seruai bini Seriu nya tadi. Kitai ngenang nyelipan ke bejuluk ketam batu ke benung bemalam da kampung din laban sida ke benung begiga ku jaku ka kena sida iya begawai nya. Bisi 20 iku sida sebuat ke begiga nya tadi. Sekali malam siti, dia dua iku ari sida ke bejaga laban ngemata ke api salai sida iya ba mua langkau sida ke begiga nya neh. Tak ninga terantang tawak. Au nyau enda nemu agi tunga ngagai rumah sida iya. Nyu tepul-tepul tawak nya tadi wai. Enda padu-padu. Ninga nya dia seduai nya lalu ngerak sida nya dipan ke benung tinduk jenak. Hari maya nya baru dini hari dalam. Heh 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 dani dani dinga kita munyi tawak nya. Aaa dinga ku nuai bakih. Pia ku seduai nya sida perlu sama dani sereta lalu angkat magang. Apo tawak meh nya deh. Kada enda rumah kitai nya ti ukai rumah bakih tali pia ku nyelipan weh. Nya meh tawak nya dinga sida tadi. Nyu nyadi senyadi nyelipan kelalu enda nyamai ati majak irau. Lama agi iya irau agi lama agi iya nyu irau sirau kenu iya nya tadi. Manah salai kitai nya adu ke magang kitai tu enda tau enda pulai jampat diatu. Tau lain asai ati ku tu. Pia ku nyelipan bejaku enggau bala weh. Ninga munyi nya tadi dia sida iya pan lalu ngerumbas salai ke benung da salai sida iya ba langgup penyalai tadi lalu disimpan sida magang kangka utai ke udah uhh ulih udah disalai sida dia tadi. Bisi sekeda ari bala iya nya tadi lalu dasuh iya ngaga sempun kena sida iya betenggau mulai kediri ngagai rumah sida. Udah utai sedia magang sida sebuat perlu mupuk ngejang kalai sida ke bepalan ngiga nama nya begiga ke utai nya tadi. Lalu bejalai meh sida ku jerita nyampau penyauh menua kalai sida begiga tadi ari rumah engka iya bisi pejalai sehari. Iya ga lebuh ke pulai nya tadi tak ngelaban malam sida sebuat. Enda tentu ulih bejalai tegar taja nya bisi sempun kena betenggau. Iya mih enda tentu jauh iga ari rumah sida peda kenu utai tadi nyau besebut laban asap. Apu dah meh rumah kitai da angus ti baka tu pia ku sida iya bejaku tadi. Nyau semuti ke enda belanda sida udah nya laban ne ngerumban ngambi ke jampat datai. Ari maya nya udah ga tampak tanah. Makin lama makin balat sebalat asap. Ti nitih ke iya, udah dinga kukuk manuk ari endur sida nya. Tang utai tak sunyi manuk nadai memunyi. Manuk nadai mengkukuk siku. Taja pen maya nya sigi udah maya manuk mengkukuk iya. Pagi baka nya deh. Nya meh sida sebuat weh tang lebih agi ka nyelipan empu. Nyunggai bejaku agi iya. Ga mang iya ukai main pengirau laban iya nyu nemu dalam ati iya din asap ke melap dalam kampung nya tadi iya ke dipeda sida iya ba jalai nya endang asap api ke ngangus ke rumah sida iya. Aaa taja pia nyelipan beda ulih nyangka nama kebuah rumah sida iya angus. Angus ati diri ketegal sida serumah empu tauka nya angus ditunu tauka diserang munsuh. Nya utai ke agi diperunding ke iya dah sagam-sagam dalam ati iya din. Ti angus laban sida empu sebut meh agi laban orang tentu nadai mati. Mati pen enda mega mayuh pia nya siku dua kini orang ke tuai kena ulih ngerari kediri. Tang enti iya angus diserang munsuh tentu sida serumah mayuh mati tauka mayuh utai ke Abis angus tempat pi dia pia ku jaku nya tadi au. Bejalai kenu sida iya makin lama makin semak semak tadi dia. Sida sebuat pen nyau datai ba seberai penai. Malik sida ke seberai peda kenu menua nyu petang laban asap. Rumah sida iya udah retung sekali nadai agi da peda. Hei neh nemu kita ujung iya bah tusun ti ke 23 tu. Dilengka ka aku naka tu dulu au. Jadi udah tu kitai nya ngetu enda lama sebedau kita ke ninga ka tusun ti ke nangkan ke tu nya tusun ti ke 24. Okey ani irau kita. Asal kita nya tadi sama bela datai nama nya begempuru mega anak ninggal kediri kita tau nemu cherita tu kujung ke agi. Nangka tu dulu kitai begulai ba tusun ke sekali tu. Mupuk dulu aku. Bye bye. Bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Oh tu bisi. Kangau enda udah anak mensia amat lala enggau aya tungai teguk laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebing ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban.